ГӀийбатан тоба деш хилча, и тоба муха дан деза? ГӀийбат хилли, муьлхха къа хилла иза, и къинош шина декъе декъалуш ду. АллахӀа ахь долу къа а ду, адамехьа ахь долу къа а ду. Амма АллахӀа, иза АллахӀ Дала шен къинхетамца, шен комаьршонца, шега тоба дичхьана, дохко ваьлла шега вирчхьана, АллахӀа шен къинах хьо ахь гечдеш ду. Амма нехан ахь долу къинош, уьш ша, ахь нехан шайн долчохь дукха ца дерзийца, АллахӀа шега тоба дарх хьуна тоба къобал дийр дац. Нехан хьакъ дукха ца дерзийца ца долу ахь. ГӀийбат а нехан хьакъ ду. Ахь АллахӀе тоба деш хилча, уггар хьалха ахь гӀийбат дина къинтӀера ваккха веза ахь. Ахь гӀийбат динчун тӀе а вахана ала деза ахь: «Хьенех, ас хьуна гӀийбат динера, хьо къинтӀера валахьара, тоба дина АллахӀе верзар вара со», аьлла, уггар хьалха ахь гӀийбат дина къинтӀера ваккха веза ахь. И хаза динах кхеташ, хьекъал долуш стаг валахь, хьан тӀе а вахана аьлча кхетархо валахь, ас хьуна гӀийбат динера, къинтӀера валахьара аьлча, кхетархо стаг валахь, иштта ала деза ахь цуьнга иза, къинтӀера вала аьлла. Нагахь санна ахь и шега аьлча кхетархо и вацахь, хьуна гӀийбат динера, къинтӀера валахьара аьлча кхетархо вацахь, цо дов гӀоттор долуш далахь, цуьнгара хьуна зулам дер далахь, оцу хьолехьа цуьнга дӀа а ца олуш, цуьнан гӀийбат динехь а, АллахӀе тоба дийр ду ахь. Цуьнга дӀа эр дац ахь, АллахӀе тоба дийр ду ахь, АллахӀе хьан гечдар доьхур ду ахь. الله المستعان.